fakaʻānaua ʻa e moʻui ni, ke u hoko ko ha tāpuaki. ʻO ka taaʻi au ʻe he fili, ke u ngatu pē ʻEiki. ʻE Sihova ke ke ngāueʻaki, ke u ikunaʻi ho mālohi, pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni, kuo u ʻaonga kia koe ʻEiki. ʻIkai ha toe tafoki mei he ngāue kuo u poleʻi. Ne taaʻi au ʻe he fili, talunga mo koe ʻEiki. Sihova ke ke ngāueʻaki, ke u ikunaʻi ho mālohi, pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni, kuo u ʻaonga kia koe ʻEiki. Fanongo, fanongo ki heʻene ui. Kuo vave, kuo vave ʻa e taimi. ʻEiki, ngāueʻaki, ke u ikunaʻi ho mālohi, pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni, kuo u ʻaonga, ʻEiki. ʻIkai tuʻunga pe lava ʻo lau. Lave ai ʻa e angahala ko au, mālō Sīsū hoʻo pekia maʻaku. Ko ia ʻa ʻeku hiva. Te u hiva ʻi he houngaʻia, houngaʻia hoku laumālie, fakafetaʻi ʻEiki. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Maʻafu Tukuʻiaulahi. Fakatapu foki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke ne fakahoko atu ʻa e lea talitali ʻo e polokalama fakahā ʻo e ongoongolelei ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tomuʻa ʻoatu ha talitali lelei kia Kavamoli mo houʻeiki, ne meʻa heni. Talitali lelei foki e Palesiteni ʻo e Siasi, Palesiteni Sosaia Vea, kae ʻumaʻā e hoa mo e fānau, fāmili, nau kau fakataha mo kitautolu he efiafi ko eni, ko e fakakoloa ia. ʻOatu foki e talitali lelei ki he kau tangataʻeiki, siʻi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā kau fineʻeiki, kau fofongaʻi faʻē, kae ʻumaʻā ʻetau kau talavou ʻoku nau ʻaʻana e fatongia hiva ʻo e houa ko eni, kae aʻusia ʻetau fānau. ʻOku fakaʻamu pē ʻe au ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu, pea te mou lave māfana ʻi he talitali ʻoku fakahoko. ʻIkai foki fakangalo ki ai e talitali lelei ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku nau hulu ni hotau haohaoʻanga. ʻOku mau fiefia ke talitali kiate kimoutolu ki he polokalama fakahā ʻo e ongoongolelei ʻi he efiafi ko eni. Ko e lava lelei eni ʻa e uike ʻe taha ʻo e lele mai ʻetau kiʻi polokalama ko eni, pea tau fakafetaʻi heʻetau ikuna ʻa e uike ʻe taha ko ia, mālō. ʻIkai foki fakangalo e talitali lelei ʻa Paula Moimoi Lātū, pehē foki e hoa, mo e ngāue lahi hono tufaki atu e ongoongolelei ʻi he ngaluope. Naʻa ku vakai hifo ʻi he ngaahi pō kimuʻa atu ki he lele ʻetau polokalama ʻi he TV, pea naʻe ʻi ai e ngaahi fehuʻi. Pea hangē pē ko ia naʻa mou meaʻi, naʻe fakahoko mai ʻe he faifekau ʻi he ngaahi pō atu kimuʻa, naʻe ʻi ai e ngaahi fehuʻi ai naʻe fekauʻaki mo e ko e hā ʻa e siasi ʻoku nau tauhi ʻa e moʻoni. Pea naʻe fakahoko mai ʻe he faifekau, te ne hanga ʻo fakahoko mai e tali ko ia he pō ni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ko e tokotaha naʻa ne fai e fehuʻi ʻoku ne vakai mai ʻi he ope ki he tali ʻa e fehuʻi ko ia, pea tau fiefia. Ko e ʻaonga ʻetau kiʻi polokalama ni ke lave monū ai mo ha faʻahinga niʻihi kehe ʻoku nau fanongoa pe te nau siofia mai ʻetau kiʻi polokalama ko eni. ʻIkai fakangalo foki ʻa e talitali lelei ki he tangata lea ʻo e houa ko eni, ʻa Faifekau Faliulangi, mau fiefia, ko e kei foaki atu pē moʻui lelei, neongo ʻa e ngaahi talanoa kimuʻa, ʻa e fōtua e sino, ka mau fiefia, lava eni e uike ʻe taha tau kei feʻao pē ʻi hono fakahoko e vaka kosipeli ʻo tufaki ki he tapa kotoa e kolope. Kimuʻa ke tau hoko atu, naʻe fakahoko mai ke fakahoko pē mo e kiʻi fanongonongo ko eni ki ʻapongipongi. Ka koeʻuhi ko ʻene hoʻatā naʻe ʻosi lava he kalake siasi ʻo fakahoko atu e ngaahi fanongonongo. Ko e kiʻi fanongonongo pē taha ʻoku teʻeki ke ʻave atu, ko ʻapongipongi, ko e kaveinga ʻetau malanga ki ʻapongipongi, ko e fekau ʻe 10. Pea ʻoku haʻu ai mo e kiʻi fehuʻi. Naʻe tutuki fakataha nai ʻa Sīsū pea mo e fekau ʻe 10? Ka ʻoku ke fie ʻilo ki ai, fakaafeʻi atu koe ki ʻapongipongi, ke lava mai ki he tēniti ke fakahoko, pea te ke fanongo ai ki he kaveinga ko ē ʻoku ʻamanaki ke lea ai e tangata malanga. Fakaafeʻi e kau hiva kau talavou ke nau kātaki ʻo ʻomai ʻetau hiva ʻuluaki. Mālō. Hangē ko e feinga ki he vai ʻeku fānau, ʻeku lotu. Hoku kāinga, hoku kaumeʻa neongo ko koe ʻa Tuʻi. Mahulu hake ʻeku ʻofa ʻia koe, hoku ʻEiki. Ko koe pē ʻeku fakaʻamu, ko koe pē ʻeku lotu. Ko koe pē ʻeku lotu. ʻOku kātaki fakamolemole, ʻa tau lotu, ē. Tau lotu. Lahi pē kakai lelei ke ke meʻangāueʻaki. ʻOku ke fili kimautolu ke fakahoko ho finangalo. ʻI he efiafi ni ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu ki he anga ʻa e ʻAfiona ʻo ui mai kimautolu ke mau talaki ʻa e moʻoni taʻetoeveiveiua ʻa e ʻAfiona, fakafou ʻi he folofola, pea pehē foki ki he faifekau. Mau fakamālō atu ʻEiki ko e faingamālie tātānaki mai kimautolu, mau lava mai ʻo fanongo ki he vahevahe ʻe fakafou mai mei hoʻo folofola. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu he ngaahi monūʻia, he ngaahi faingamālie kuo ke hanga ʻo tufotufa mai ki he kakai ni, kāingalotu ʻa e tautautefito, siʻi kau ʻaʻahi, ʻo moleki honau taimi, nau lava mai ke fanongo ki hoʻo folofola. Tamai, ʻafio mai, masiva vivili ʻiate kimautolu, ko ʻemau fiemaʻu ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ke ke hāʻele mai ʻo meʻangāueʻaki e kau hiva, meʻangāueʻaki e faifekau, pea pehē foki kiate kimautolu kātoa e kāingalotu, ʻemau tuʻu ʻo fakahoko e pōpoaki ʻa e ʻAfiona. Ke tāpuekina mai muʻa ʻEiki e polokalama ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke ngalo ʻemau lotu ʻEiki e kakai mahuʻinga taha ʻoku mau fakaʻamu ki ai he efiafi ni, koeʻuhi ko siʻi kau ʻaʻahi, ʻo moleki honau taimi, honau fiemaʻu, nau lava mai ʻo fanongo ki hoʻo folofola. ʻEiki, ko homau ngataʻanga pē, ko hono fakafonu, ko hono fakakakato e folofola, fakafou mai ai hoʻo tamaioʻeiki, pea pehē foki ki he folofola, ke ne vahevahe mai kiate kimautolu. Kau mai he polokalama ʻi he efiafi ni, pea ke tāpuekina kātoa kimautolu he efiafi ni. ʻOku kole e ngaahi tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAfio ʻa Hiva, kau mai Hiva Kalaisi. Ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa. Ko e fanongo kuo ne foaki ʻa hono ʻAlo, pea mo ʻena tala loto foaki kakato. Ko e fanongo ʻenau hiva ngaahi ongo foʻou, ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa, ko e ongo ʻoku vovou. ʻE ʻikai ha ongo ʻe lava ke tatau fakamangongosinga ʻo hangē ha sino. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Hiva ai ʻa ʻeku faʻē fakamoʻulalo, hangē ha fāmiteni vaitafe hoku loto. Ko e hiva ne liuanga ai pea mo ʻeku moʻui. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa, ko e ongo ʻoku vovou. ʻE ʻikai ha ongo ʻe lava ke tatau fakamangongosinga ʻo hangē ha sino. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa, ko e ongo ʻoku vovou. ʻE ʻikai ha ongo ʻe lava ke tatau fakamangongosinga ʻo hangē ha sino. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Ka ko e ʻofaʻofa ka ʻofoʻofa hoko ki hoku loto. Ko e hiva vovou ki hoku loto. Testing, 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 testing. Testing, testing. ʻOku ou fakafeʻiloaki, kuikui homou fofonga kae kamata ki pē ʻetau lotu. ʻOtua, ko homau Tamai ʻaloʻofa. Kuo ongo ki homau loto hangē ko e pōpoaki hiva ʻa e kau talavou. ʻEmau sio ki he ngaahi tāpuaki mo e ʻofa taʻesiokita, ʻofa ʻaufuatō ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lea fakataha pea mo e tangata faʻu hiva, punake. Monū ē ka ko ha monū, ko ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻofa. Ko hoʻo tali ʻa ʻemau lotu, pea ke kau mai ʻi heʻemau ngaahi ʻuni meʻa hono kotoa. Makatuʻunga ʻemau maʻu e faingamālie ʻo e efiafi ni, ke mau toe fakatahataha mai, ke mau fanongo ki he folofola ʻo e ʻAfiona. ʻOku ou kole ho Laumālie ʻEiki, ke ne hanga ʻo alasi homau loto kae tautefito ki siʻomau kau ʻaʻahi, ʻa e telinga fie fanongo mo e loto hangamālie, ke mau fanongo ki he tala pōpoaki mei loto langi na. Pea mau tali ʻa hoʻo pōpoaki, lolotonga ʻoku mau teuteu atu ke mau feʻiloaki pea mo e ʻAfiona, ʻo hangē ko e talaʻofa kuo ke hanga ʻo fai, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou tomuʻa kole pē muʻa ke u fakatulou, pea ke u fakatapu ki he ʻafifio ʻa e Toko Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau malumalu e tēniti ko eni ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻaʻana ʻa e tuʻutuʻuni pea mo e fokotuʻutuʻu pea fakafaingofuaʻi kitautolu, ke tau lava mai ki he malumalu e tēniti ko eni ke fakahoko atu ʻetau ako ʻi heʻetau vakai ki heʻetau polokalama, ʻa ia ʻoku fakalea ʻo pehē ko hono fakahā ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ko e ongoongolelei ni pē eni ʻoku tau fanongo mo ako mei ai mei he efiafi ki he efiafi, ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku ou fiefia ke ʻoange talitali mavahe ʻi he loto fiefia, ʻi he loto houngaʻia, Taʻahine Kavamoli, hoʻo meʻa mai ʻi he efiafi ni, ke fai homau fakakoloa, pea mau fiefia he tā sīpinga kuo ke hanga ʻo fai ki ho kakai, hoʻo mahuʻingaʻia ʻi heʻene ako pea mo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOange talitali mavahe ki he tangataʻeiki palesiteni, ʻa Saia Vea, ʻi he lava ke ke meʻa mai mo ho hoa, ke tau kaungā ʻinasi fakataha, fakahā hoʻo poupou ki he ngāue ʻoku fai ho siasi ʻi Vainī ʻi he efiafi ni. Pea tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki he kamataʻanga ʻetau polokalama, kae ʻatā ke fakahoko ʻa ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. ʻA ia ʻoku fakalea ʻo pehē. ʻA ia ko ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Sili kātaki mai ange kātaki. ʻIkai ke nofo noa e tēvolo. Sai, ʻai pē ʻo toʻo ko e fai meʻa ko e kai fai whole screen. ʻOku ou lau ko e monū ʻeku haʻu ki heni, he ʻoku ʻikai ke u fuʻu mataotao ʻi he meʻa ko eni. ʻOku ou fakamālō ʻoku maʻu hena Sili, naʻe hoko pē hangē pē ha taha ʻeku fānau, pea ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa ʻetau polokalama he taimi ʻoku ʻi ai ha kiʻi fiemaʻu. Pea ko eni ʻoku ʻosi ʻoatu pē talitali lelei ʻi he laʻā. Ka ko ʻetau kaveinga ko ē ʻi he pō ni. Ko ʻetau kaveinga ko ē pō ni ʻoku pehē, ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho hono fitu. Kapau naʻa mou manatuʻi he pō Tuʻapulelulu naʻa tau ako ki hēvani. Pea mahino ai kiate kitautolu ko e taha eni e tōʻonga moʻui ko ē te tau fai ʻi hēvani, mei he uike ko ē ki he uike ko ē, hangē folofola atu ʻa ʻAisea ʻo talamai, te tau haʻu, te tau lotu ʻi he Sāpate ko ē, pea tau haʻu he uike ko ē, toe lotu pē he Sāpate, mei he Sāpate ki he Sāpate, te tau kei lotu pē kia Sihova. Pea ʻosi mahino pē ʻetau ako eni ko ē ʻa hēvani, ʻikai ha falelotu ia ke tau ō ki ai. Talamai ko hono falelotu pē ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Tau toki aʻu pē ki ai pea tau sio pe ko e hā e fakaikiiki ʻo e ngaahi misiteli ko eni. Ka ko e ako ko ē pō ni ʻoku pehē, ko fē ia ʻa e Sāpate totonu ʻa e ʻOtua. Ka te u ʻuluaki lave ki he fehuʻi ko ē naʻe ʻomai, pea ʻoku ou fiefia, Paula, ke u ʻoatu e talitali lelei kiate koe mo e ngāue lelei kuo ke hanga ʻo fai, pea pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai mei he ngaluope, mei he tapa kehekehe ʻo e Pasifiki. ʻOku ou fiefia, mahino ʻoku ʻomai ʻe Paula ʻa e tala ʻo pehē ʻoku tokolahi kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea ʻoku taau pē ia, he ko e polokalama ia ko eni naʻe fokotuʻutuʻu pē ia ʻe he ʻOtua ʻi he taimi pē ko eni. Pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko e fehuʻi naʻe pehē, ko fē ia e siasi ʻoku ne malangaʻi ʻa e moʻoni? Ko fē ia e siasi ʻoku ne hanga ʻo malangaʻi ʻa e moʻoni? Ko e tali, ko e siasi kotoa pē ʻoku ke malangaʻi ʻa Kalaisi, ko au ko e hala, moʻui pea mo e moʻoni, ʻoku ke hanga koe ʻo malangaʻi ʻa e moʻoni. Kae ʻoua naʻa ngalo, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻomi hangatonu pē ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ko e taimi ko ē te ne hāʻele mai ai, ko kitautolu ko ē naʻa tau pehē ʻoku tau malangaʻi e moʻoni, te tau tukituki kae pehē mai ʻa Sīsū, kātaki, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au ʻa kimoutolu. Pea tau hanga leva ʻo fakamoʻoniʻi ʻi he efiafi ni, ko e taha eni e ʻuhinga ʻe lea mai ai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko hono ʻiloʻi kimoutolu, neongo naʻa tau malangaʻaki ʻa e moʻoni. Ka ko e moʻoni, ko e tui ia. Ko e ngaahi tokāteline, ko e ngāue ia. Pea ko e ka tau ngāueʻi koeʻuhi ke maʻu ai e moʻui taʻengata, ko ʻetau ngāueʻi koeʻuhi ko ʻetau houngaʻia he kuo ʻosi fakamoʻui kitautolu ia ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku mole ke mamaʻo ke pehē kau Kalisitiane, ko ʻetau ngāue ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonuhiaʻi kitautolu pea maʻu ai e passport ke tau hū ki hēvani. Ko ʻetau ngāue, ko e muimui atu ia ki he loto houngaʻia ʻi he mahino, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonuhia kitautolu. Ko ʻene ngaahi foha, ko hono ngaahi ʻofefine. Pea ʻoku tau tali leva e fakaafe ʻa Sīsū, ka ʻoku mou ʻofa kiate au, pea mou hanga ʻo fai ʻeku ngaahi fekau. Te tau vakai ki ai ʻi he pō ni. Fakalea Fakatātā vahe 29 veesi 18. ʻO ka ʻikai ha kikite, ʻe malaʻia hoku kakai. Ko e taha eni e ngaahi fakaʻilonga ʻa e siasi ʻoku nau malangaʻi e moʻoni, ʻoku nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e kikite. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha kikite, ʻe malaʻia hoku kakai. Naʻa ku lave ki ai ko e tohi ko ē ʻa Fakahā he Fuakava Foʻou, mo e tohi ʻa Taniela ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e ongo tohi ia kuo fakamānava ʻe he ʻOtua, faʻo ai e ngaahi kikite. Pea ʻoku talamai leva he veesi hoko kia kitautolu, vakai ʻoku ou haʻu vave, ʻoku monūʻia ia ʻoku ne fai ʻa e ngaahi lea ʻa e kikite ʻo e tohi ni, ʻo e Tohi Tapu. Monūʻia ko kinautolu ʻoku nau fai, fanongo, pea nau ako pea mei ai, pea nau talangofua ʻo muimuiʻi ʻa e ngaahi fakahinohino ʻoku fai ko eni ko ē ʻe he kikite. 2 Pita vahe 1 veesi 20 pea mo e veesi 21. ʻO tomuʻa ʻilo ʻa eni, ʻoku ʻikai ha kikite ʻi he Tohi Tapu ʻoku tupu meiate ia pē ʻa hono ʻuhinga. He ko e kikite ʻi muʻa, naʻe ʻikai tupu mei he faʻiteliha ʻa e tangata, ka naʻe lea ʻa e kau tangata māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻi hono ueʻi kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Mahino ʻaupito e lau ʻa e folofola. ʻI he pō ni, te tau sio ki he tohi ko eni ko ē ʻa Taniela vahe 7, ko e taha ia e ngaahi kikite. Ko e tohi ko ē ko ē ʻa Taniela, Fuakava Motuʻa, mo e tohi ko ē ʻa Fakahā, Fuakava Foʻou, ko e ongo tohi ia ʻoku faʻo kātoa ai ʻa e ngaahi kikite ko eni ko ē ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku talamai ko ē ʻe Pita, monūʻia, ka ko kinautolu ʻoku nau ako pea nau hanga ʻo ʻilo, pea nau muimuiʻi ʻa e ngaahi lea ʻa e kikite ʻo e tohi ni. Fakatokangaʻi Taniela vahe 2, ko Tuʻi Nepukanesa ia naʻe mamata ki ai. Taniela vahe 7, ko Taniela tonu pē ia. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kiate ia ʻa e vīsone ko eni ke ne mamata, ke ne tohi, pea tau ako mei ai ʻi he efiafi ni. Pea naʻe lea ʻa Taniela ʻo pehē, ne u mamata ʻi he meʻa hā mai kiate au ʻi he pō, pea vakai naʻe fetakai mālohi fetuʻu matangi ʻe fā ʻo e langi ʻi he tahi lahi. Pea naʻe ʻalu hake mei he loto tahi ʻa e fanga manu ʻe fā. Naʻe takitaha pē hono anga pē ʻoʻona. Monumanu eni ʻe toko fā, naʻe mamata ki ai ʻa Taniela. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kia Taniela ke mamata pea ne tohi, ko e ako maʻa kitautolu kau Kalisitiane ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e manu ʻuluaki ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Taniela, ko e laione. Monumanu hono ua ko e pea. Monumanu hono tolu ko e lēpati. Monumanu hono fā, ko e fuʻu manu fakamanavahē. Lava ʻe Taniela ke ne hanga ʻo leipoloʻi mai ʻa e manu ʻuluaki, ua, tolu. Ka ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā ha toe manu ʻe fakatataua ke fakalilifu, fakamanavahē ʻa e monumanu hono fā. Te tau toki sio he pō ni, ka ko hono ʻuhinga naʻe fakahingoa pehē ai ʻe Taniela ʻa e monumanu ko eni. Sio ki he pau ʻa e Tohi Tapu, ʻikai ke tau toe hela tonu e fekumi, hanga pē he Tohi Tapu ia ʻo tali ʻetau ngaahi fehuʻi. Ko e fanga manu lalahi ni, Taniela vahe 7 veesi 17. Ko e fanga manu lalahi ni, ʻa ia ʻoku toko fā, ko e kau hā ia? Ko e ngaahi tuʻi ia ʻe toko fā, ʻa ia ʻe tupu hake ʻi māmani. Ko e ngaahi manu lalahi ni, ʻa ia ʻoku toko fā, ko e tuʻi ia ʻe toko fā, ʻa ia ʻe tupu hake ʻi māmani. Te u kiʻi lave, ʻi he kikite, ʻi he vīsone, ko e monumanu ʻoku ne fakataipe ʻa e kakai. ʻI he kikite mo e vīsone, ko e monumanu ʻoku ne fakataipe ʻa e kakai. Kapau te ke ʻalu ʻo sio he tohi ko eni ko ē ʻa Ngāue vahe 10. Kātaki kau kiʻi lave ki ai, side track ki ai. He taimi ko ē naʻe lotu ai ʻa Koliniusi pea mei ʻĪtali. Ko e tangata Senitaile. Ka naʻa ne kole ki he ʻOtua, ʻEiki, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ou fanongo he ongoongolelei kuo ne tali ʻe ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke mahino ki ai ko e hā ʻene meʻa ʻe toe hoko atu ʻosi ʻene tali ʻa Kalaisi. Pea ʻasi mai leva ʻāngelo kia Koliniusi, kuo ongo hake hoʻo lotu, kuo tali ʻe Sihova hoʻo lotu. Ka ko eni, ʻave ha kau talafekau ki Sopa, ʻoku ʻi ai e tangata ai ko Saimone hono hingoa. Siu ē, Senitaile. Pea talaange ki ai ke haʻu. Pea taimi ko ē ʻalu ai e kau talafekau mei ʻĪtali ki Sopa, talamai naʻe ʻalu hake ʻa Pita ki he falelotu ke fai ʻene lotu, ka naʻe fiekaia ʻi he taimi ko ia. Pea ko e lolotonga ko ē ʻene lotu, kuo ne mamata kuo mavaeua e langi, kuo tukutuku hifo e fuʻu kau, e tupenu, kau ʻe fā, pea kuo ʻi loto e monumanu kotoa pē, manupuna, monumanu kotoa pē, naʻe ʻi loto ʻi he tupenu. Pea ongo mai leva e lea, Pita, tuʻu ʻo tāmateʻi pea ke kai. Ko e tali ʻa Pita, ʻEiki, ʻoku teʻeki ai ʻaupito, ʻaupito ke u kai ʻe au ha meʻa ʻoku teʻeki ai ke ngofua pe taʻemaʻa. Pita, tuʻu koe he ko e meʻa kuo ʻosi fakamaʻa he ʻOtua kuo maʻa ia. Tuʻu koe ʻo tāmateʻi pea ke kai. Tuʻo tolu e ongo hifo, ka naʻe ʻikai pē ke tali ia ʻe Pita. Fatongia e lau ko ē ʻa Pita, ʻoku teʻeki ai ke u kai ha meʻa ʻoku taʻemaʻa pe tapu. Kapau te ke ʻalu kia Levitiko vahe 11, Teutalonome vahe 14, ʻoku ʻautulaini he ʻOtua e ngaahi manu maʻa ke tau kai, mo e ngaahi meʻa ke tau fakaʻehiʻehi pea mei ai. Pea ko eni kuo ʻilo he kau saienisi ʻi he ʻaho ni. ʻOku nau hanga fakamoʻoniʻi e lau ʻa e folofola. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku taʻofi ko ē he ʻOtua ʻi tahi ke ʻoua te tau kai ai, mo e ngaahi monumanu ko ē ʻi ʻuta ni ʻoku taʻofi he ʻOtua ke ʻoua te tau kai ai, ko e ngaahi vēkiume ia ʻo tahi, mo e ngaahi vēkiume ia ʻo e funga fonua. Ko nautolu ʻoku nau hanga ko ē ʻo fakamaʻa ʻa e ngaahi kona poisoni ʻuli ko ē ʻi tahi, tatau pē mo e fanga monumanu ko ē ʻoku taʻofi ke ʻoua te tau kai, ko nautolu vēkiume ʻoku nau fakamaʻa ʻa e pelepela ʻuli ko eni ko ē ʻi he funga e māmani ko eni. Kae kehe, ʻosi pē lotu ʻa Pita kuo tukituki atu e kau tangata talafekau ʻa Koliniusi. Kole mai ʻa Koliniusi naʻe fakahā ʻe he ʻOtua ʻi he ʻāngelo, kātaki ke ke lava ange. Pea ko e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Pita, mou hanga pē ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke ngofua ki he tangata Siu ko Paula ke ʻalu ʻo feohi mo ha tangata Senitaile, ke ʻalu kia Koliniusi. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻiloʻi naʻe fekau he ʻāngelo, pea tuʻu pea talangofua pē ʻa Pita, pea ne ʻalu. Taimi naʻe ʻalu atu ʻa Pita, fakaava mai e fale ʻo Koliniusi, ʻohovale ʻa Pita. Ka ko e fuofua meʻa ko ē naʻe fai ʻe Koliniusi, naʻa ne punou pea ne hū kia Pita. He koeʻuhi hangē ha kiʻi fakalai e Senitaile ki he Siu. He naʻe hanga pē he Siu ʻo ui e Senitaile ko e fanga kulī. Naʻa nau sio lalo, hūfanga he fakatapu, sio lalo ki he kau Senitaile. Pea hangē naʻe siʻi hanga fakatōkilalo ai pē ʻa Koliniusi ʻo punou kia Pita. Pea talaange ʻe Pita, ʻē, tuʻu hake pē ki ʻolunga, ko au ko e tangata pē. Pea ko au ko e tangata pē. Pea talaange leva ʻe Pita, mou hanga mahinoʻi, ʻoku ʻikai ke ngofua ki he tangata Siu ko Pita ia ke haʻu ʻo feohi pea mo e Senitaile. Foki ki ʻapi ʻo lau e veesi 28 ʻo Ngāue vahe 10. Pehē leva ʻe Pita, ka ʻoku toki mahino kiate au ʻi he vīsone ko ē naʻa ku mamata ki ai, ke ʻoua naʻa ku lau ha tangata ʻe toko taha ko e taʻemaʻa, pe ko e hā, pe ʻoku ʻuli. Ka ʻoku toki mahino kiate au, ko e fanga monumanu ia ko ē, ko e ha taipe fanga monumanu. Ke pehē ke literal, hangē ko e kau pālangi, ke literal meaning ko e monumanu, ko e monumanu. ʻOku symbolic, ko e tuʻu ko e fakataipe. Toki mahino kiate au, ke ʻoua te u lau ha tangata ʻe toko taha ko e taʻemaʻa, pe ko e taʻengofua. Ko hono ʻuhinga ki he kau Senitaile. Mahino kia Pita ʻosi pekia ʻa Sīsū he kolosi. Kuo taha pē Siu pea mo e hā, Senitaile. Kapau te ke lau e vahe ke ʻosi, pea toki pehē leva ʻe Pita, tātuku e lea ʻa Pita, ka ʻoku toki mahino kiate au, tā ko e ʻOtua, ko ha ʻOtua ʻoku filifilimānako. Houʻeiki pea mo e kāinga, hangē he veesi ko eni ʻoku talamai kiate kitautolu, ko e fanga manu ko eni ʻe fā ko ē naʻe mamata ki ai ko ē ʻa Taniela ʻi he vīsone, ʻi he kikite, ko e monumanu ko e fakataipe ia ʻo e kakai, ʻo e tangata, pe ko e tuʻi. Ko e fanga manu lalahi ni, ʻa ia ʻoku toko fā, ko e tuʻi ia ʻe toko fā, ʻa ia ʻe tupu hake ʻi he māmani. Pea ne pehē ʻene lea, ko hono fā ʻo e manu, ko ia ko hono fā ʻo e ngaahi puleʻanga ʻi māmani. Fatongia hangē ʻoku tō pē fakamamafa ki he fā ʻo e manu. Fuʻu manu fakamanavahē, fakalilifu, fakailifia. ʻA ia ko e monumanu ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Taniela. ʻUluaki ko e laione, ua ko e pea, tolu ko e lēpati. Pea ko e manu ko hono fā ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakahingoa. ʻIkai ke ʻi ai ha manu ʻi māmani ke fakahingoa ʻaki ʻa e monumanu ko ē naʻa ne mamata ko ē ki ai. Ko e kole ke tau toe foki ki he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 2. Ko e vīsone ko ē Taniela vahe 2, mo Taniela vahe 7, ʻoku na palāleli. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku na ʻuhinga pē ki he meʻa tatau pē. Tuʻu pē ʻi he taimi tatau pē. Taniela vahe 2, Taniela vahe 7. Ko e fuʻu ʻīmisi ē, ko e ʻulu ko e koula, fatafata ko e siliva, kongaloto ko e palasa, vaʻe ko e ukamea. Taniela vahe 7, ko e monumanu ia, ko e laione, ko e pea, ko e lēpati, mo e fuʻu manu fakamanavahē. Pea kapau leva te ke hanga work out pē mei heni, ko fē ia e puleʻanga ʻoku taipe ʻaki e fuʻu manu fakamanavahē? Ko e puleʻanga hono fā, ko e puleʻanga Loma. He ʻoku tatau tofu pē ʻa Taniela vahe 2, Taniela vahe 7, ʻoku na ʻuhinga pē ki he meʻa tatau pē, hoko pē ʻi he taimi tatau pē, ʻoku na palāleli, ʻikai ke ʻi ai ha toe faikehekehe. Pea ʻoku hifo ko e foʻi pena e foʻi nifo ʻe 10, te tau toki vakai ki ai, ko e fakataipe ia, ko e nifo ko e foʻi, ko e horns, meʻa tui. Fakataipe ki he loulouhi vaʻe ko ē ʻe 10 ʻo e ʻīmisi. Fakatauange ange faingofua ʻa e folofola. Ko e ʻuluaki, naʻe hangē ha hā? Naʻe hangē ha laione. Ko e laione ko e tuʻi ia ʻo e fanga monumanu. Naʻe hangē ha laione, pea naʻe ʻiate ia ʻa e kapakau ʻo e ʻīkale, pea ne u vakai mo ʻene fusi hono ongo kapakau. ʻOku alealea, feongoongoi pea tui fakataha heni ʻa e kau teolosia, ʻa e kau fai hisitōlia, fakataha pea mo e laumālie ʻo e kikite, ʻo nau hanga pē ʻo ʻomi ʻa e meʻa tatau pē, ʻo fekauʻaki pea mo e kikite ko eni. ʻOsi mahino pē ko e laione ko Pāpilone ia. Nepukanesa, ko ia tokotaha pē tuʻi. Fakatokangaʻi ko ē ko ē ʻa Mītia, Pēsia, Kalisi, ʻalu hifo mo Loma, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi ia. Nepukanesa tokotaha pē ko e tuʻi. Fakataipe ki he laione ko e tuʻi ia ʻo e fanga monumanu kotoa pē. Ko e laione ko e fuʻu manu hau. Pāpilone ko e fuʻu puleʻanga hau. Kapakau ko ē hono ua, ko ʻene ʻomai ke fakataipe ʻa e vave mo e mālohi ʻa e ngāue fakakautau ko eni ʻa e tuʻi ko Nepukanesa. ʻOku tui ʻoku mahino pē ia. Pea naʻe hiki hake ia mei he kelekele. Pea naʻe fokotuʻu ia ki hono vaʻe, ʻo hangē ha tangata. Pea naʻe tuku ki ai ʻa e loto ʻo e tangata. Fakatokangaʻi, ʻosi ko ē ʻene sio ko ē kuo fusi ko ē kapakau, pea ne fakatokangaʻi ʻoku fokotuʻu hake e laione, pea ʻoange ki he laione ʻa e loto ʻo e tangata. Kapau ko ha laione, ko ha tangata ʻoku lotoʻi laione, hangē ko e talanoa Lisiate lotoʻi laione, ʻoku tau faʻa ako, fanongo he talanoa. Kapau ko Lisiate tangata lotoʻi laione, ko e tangata fītaʻa, ko e tangata toʻa, hangē pē hono mālohi ko e laione. Pea kapau ko ha laione kuo ne maʻu e loto ʻo e tangata, ko e opposite ia. Ko e laione ʻoku peʻe, ko e laione ʻoku vaivai. Pea ʻoku hanga leva hono foʻi fusi ko eni ko e kapakau ko eni ko ē ʻo e laione, ʻo fakamahino mai kiate kitautolu kuo mole mālohi ia ʻo e puleʻanga, kuo mole ngeia ʻo e puleʻanga Pāpilone, ʻi he mate ko ē ʻa e tuʻi ko Nepukanesa. Pea ko e ʻoange ko eni ko e loto, hangē ha loto ha tangata, ki he laione, ko e fakataipe ia ʻa e hōloa, ʻa e ivi fakakautau, ʻa e ivi fakapolitikale, ʻa e puleʻanga Pāpilone, ʻi he taimi ko ē naʻe hoko mai ʻa e tuʻi ko Pelesasa, ko e mokopuna ia ʻo Nepukanesa. Pea naʻe ʻikai ko ha tuʻi ia naʻe ako lelei. Naʻe manako maʻu pē ia ki he inu pea mo e konā. Pea ko ia ko ē naʻe fai ʻenau kātoanga ko ē pea tohi mai ko ē ʻa e tohi ko ē ʻi he holisi, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Ko hono ʻuhinga, Pāpilone, Pelesasa, ʻosi mate foki ʻa Nepukanesa ia, kuo u fua koe ʻi he meʻa tautau, pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ke fuʻu maʻamaʻa ʻaupito. Manatuʻi he tohi ʻa Taniela vahe 2, naʻe lea ʻa Taniela kia Nepukanesa. Nepukanesa, ko e ʻosi koe, ko koe ko e ʻulu e koula. Ko koe ko Pāpilone te ne fuofua fai e pule ʻi māmani. Ka ko e ʻosi koe, ʻe ʻi ai e puleʻanga ia hono ua. Ko hono ʻasi ko hono fusi ko ē kapakau ko eni ko ē ʻo e laione, ko e fakataipe kuo mole hono mālohi ʻi he mate ko eni ko ē ʻa Nepukanesa. ʻOange loto ʻo e tangata, vaivai, hōloa e ivi fakakautau ʻa e puleʻanga Pāpilone, taimi ko ē naʻe pule ko ē ʻa Pelesasa, naʻe ʻikai ke ako lelei, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Selemaia vahe 4 veesi 7, ko e meʻa pē eni naʻe hoko ki he puleʻanga Pāpilone, taimi ko ē naʻe hau ʻa Pāpilone, kuo haʻu e laione mei he fihi ʻo e vao, pea kuo haʻu ʻi hono hala, ʻa ia ʻoku fakaʻauha ʻa e ngaahi puleʻanga, Pāpilone ia. Pea ko ʻene ngaahi saliote ʻo Nepukanesa, tuʻi ʻo Pāpilone, ʻoku hangē ko e ʻahiohio, ʻoku veʻe vave hake ʻene fanga hoosi ʻi he puna ʻa e ʻīkale. Manatuʻi ko e laione naʻa ne maʻu e kapakau ʻo e ʻīkale. Ko e fakataipe ia ʻa e oma mo e toʻa mo e mālohi ʻa e puleʻanga Pāpilone lolotonga e tuʻi ai ʻa e tuʻi ko Nepukanesa. Pea naʻe pule leva ʻa Pāpilone mei he 606 ʻo lele mai ki he 538 kimuʻa ʻia Kalaisi. 606 ki he 538. Pea naʻe ʻosi folofola pē ʻOtua, Taniela, tala kia Nepukanesa, ʻe ʻi ai e toe puleʻanga siʻi hifo hono ua. Pea ʻi ai mo e puleʻanga hono tolu. Pea toe ʻi ai mo e puleʻanga hono fā. Ko e kamata eni ke hokohoko e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻOsi ko eni ko ē ʻa Pāpilone, pea vakai ko e manu kehe ko hono ua, naʻe hangē ha pea, pea ne hiki hake ia ʻo fakapalataha pē. Mei he 538 ki he 331, kimuʻa he pekia pē ʻa Kalaisi. Monumanu hono ua ko e pea, ʻi he Taniela vahe 7. Taniela vahe 2, ko e siliva ia, fatafata ia ko ē ʻo e siliva. ʻUhinga pē ki he puleʻanga tatau pē, ki he puleʻanga Mītia pea mo Pēsia. Hā e meʻa naʻe tuʻu fakapalataha ai e pea? Naʻe ʻikai ke lava ha taha he ongo puleʻanga ʻi Mītia pe ko Pēsia ke ne tauʻi tokotaha ʻa Pāpilone. Naʻe felotoi leva ke na kau fakataha he fakakautau, ke na hanga ʻo ʻohofi ʻa Pāpilone. Pea ka ʻosi pē hono ikunaʻi ko ē ʻa Pāpilone, kuo hanga leva e puleʻanga Mītia ia ʻo tauʻi ʻa Pēsia. Siʻi mālōlō hifo ʻa Pēsia, kae haʻu fakaleveleva e puleʻanga Mītia. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku tala mai naʻe tuʻu fakapalataha ʻa e pea. Ko e pea ko e taipe puleʻanga, ʻo e puleʻanga ko eni ko Mītia pea mo Pēsia. Kuo hanga e puleʻanga Mītia ʻo kapa pea ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa e puleʻanga Pēsia. Pea ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku tuʻu fakapalataha ai. Pea tala mai naʻe ʻi ai e foʻi nifo ʻe tolu ʻi hono ngutu ʻo e pea. Foʻi nifo ʻe tolu. Pea naʻe ʻi hono ngutu ʻa e nifo lōloa ʻe tolu ʻi he vahaʻa hono ngaahi nifo. Pea naʻa nau lea ki ai ʻo pehē, tuʻu hake ʻo kai e kakano lahi. Ko e foʻi nifo ko eni ko ē ʻe tolu, ko e puleʻanga ia ʻe tolu naʻe ikunaʻi fakamuimui ʻe Mītia pea mo Pēsia, kimuʻa pea toki pule ko ē ʻi māmani. Ko e foʻi puleʻanga ia ʻe tolu naʻe toki ikunaʻi fakamuimui ʻe Mītia pea mo Pēsia, kae lava ke na hanga ʻo puleʻi e māmani ko eni. ʻA ia ko e puleʻanga ʻe hono ua, ko Litia, ko ʻIsipite, pea tolu ʻaki ʻa Pāpilone. ʻA ia ko e foʻi nifo ko eni ʻe tolu ko ē ʻi he pea, ko e ngaahi foʻi puleʻanga ia ʻe tolu naʻe toki ikunaʻi fakamuimui ʻe Mito-Pēsia, pea lava leva ke ne toki hoko ko e puleʻanga ʻe hono ua naʻa ne hanga ʻo puleʻi ʻa māmani, fakataipeʻaki ia ʻa e pea. Toe hoko atu e vīsone. Pea hili eni ne u mamata, pea vakai, ko e taha kehe, naʻe hangē ha lēpati. ʻA ia naʻe ʻi hono tuʻa e kapakau ʻe fā, ka e meʻapango ʻene kapakau ʻe fā, ka kapakau ia ʻo e manupuna, ʻoku ʻikai ko ha kapakau ha ʻīkale. ʻA ia ʻoku mahino pē naʻe kei hau fakaleveleva ange pē ʻa Pāpilone ia. Kae fakatokangaʻi, sino pē taha, kae foʻi ʻulu ʻe fā. Naʻe fai foki e lave ki ai ʻetau meʻa, ʻetau malanga ko eni ko e Taniela vahe 2. ʻA e toʻa ko eni ko ʻAlekisānita ko e Lahi. Naʻa ne puleʻi pē ʻa māmani ʻi hono taʻu 32. Ko hono taʻu 35 pē kuo ne pekia. Taimi naʻa ne taʻu 32 ai, talamai ko e tangata naʻe ʻumisi maʻu pē ki he toto. Pea aʻu ki ha taimi naʻa ne tangi ko e ʻikai ke ʻi ai ha toe fonua ke ne hanga ʻo tauʻi. He ko Siana, ko e matāpule naʻe manako ki he tau. Ko e foʻi ʻulu ko eni ʻe fā. Ko e taimi ko ē naʻe mate ai ko ē ʻAlekisānita ko e Lahi. Meʻapango pē, naʻe mate pē ʻoku ne kei siʻi. Pea taimi naʻa ne mate ai, naʻe vahevahe puleʻanga Kalisi ki heʻene kau seniale ʻe toko fā. ʻO fakataipe ko ē ngaahi foʻi ʻulu ko ē ʻe fā ʻa e lēpati. ʻA ia ʻoku mahino pē ko e puleʻanga Kalisi ia. Naʻe taki mai tangata ko ʻAlekisānita ko e Lahi. ʻA ia ko e foʻi ʻeikitau eni ʻe fā ʻoku ʻasi ko ē he hisitōlia. Ko Kasēnita, Lisimachus, Potolemi, pea mo Seleucus. Ko e foʻi toko fā eni naʻa nau hanga ko ē ʻo tataki e puleʻanga Kalisi, hili ange ko ē ʻa e mate ʻa ʻAlekisānita ko e Lahi. Pea ko e ʻuhinga ko eni ko ē, neongo ko e kapakau ʻe fā, ko e kapakau ē ʻo e manupuna. Hono fakafehoanaki ko ē ki Pāpilone, naʻe kei hau ange pē, naʻe kei mālohi ange pē ʻa Pāpilone. ʻA ia ko e lēpati, ko e puleʻanga Kalisi ia. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino atu pē. Hili ia, hili ia, naʻa ku mamata ʻi he meʻa hā mai ʻi he pō. Pea vakai, ko hono fā ʻo e manu, ne hā, fakamanavahē, fakaʻulia, mo mālohi ʻaupito. Toe fakamamafa e vīsone ko eni ko ē ʻa Taniela ki he monumanu hono fā. ʻOsi clear mai hala ia e monumanu ko ē ʻe tolu ko ē. Pāpilone, Mito-Pēsia, mo Kalisi. Ko e monumanu eni hono fā, ko e puleʻanga Loma ia. Hili ia, ʻene mamata ko ē monumanu ko ē ʻe tolu ko ē. Naʻa ku mamata he meʻa hā mai ʻi he pō pea vakai ko hono fā ʻo e manu. Ne fakamanavahē, fakaʻulia, mo mālohi ʻaupito. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e nifo ukamea lahi, naʻe fakaʻauha mo maumauʻi ʻe ia, pea ne malaki e toenga ʻaki hono vaʻe. Fakatokangaʻi ange eni. Pea naʻe kehe ia mei he fanga manu kotoa pē naʻe ʻi muʻa ʻiate ia. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e nifo ʻe 10. Kehe ia mei he fanga monumanu. Pea tā neʻineʻi ka ke lava ʻe Taniela ke ne hanga fakahingoa, ke ne ʻilo pe taukei ha monumanu ʻe lava ke fakaofiofi atu ke fakahingoa ʻaki ʻa e monumanu ko ē hono fā. Talamai naʻe kehe ia mei he fanga manu ko ē, pea naʻe ʻi ai e nifo ʻe 10. Ko e horns, ʻi ʻolunga ko ē. Pea ko e nifo ʻe 10 ko ē, ʻoku tatau pē kia Taniela vahe 2, mo e loulouhiʻi vaʻe ko ē ʻe 10, ʻa e fuʻu ʻīmisi. Ko e tuʻu mahino atu pē ia. ʻA ia naʻe pule ʻa Loma mei he 168 ki muʻa ʻia Kalaisi, ʻo aʻu ʻo ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, pea lele ʻenau pule ʻo ngata ʻi he taʻu 476. ʻA ia ko e taimi eni, manatuʻi, ki muʻa he pekia ʻa Kalaisi, mo e ʻosi ange pekia ʻa Kalaisi. Ko e taimi ko ē naʻe fanauʻi mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, fakataipe ko Mele mo Siosefa ʻa e ʻanga kai e manu, ko e taimi naʻe pule ai e puleʻanga Loma. Ko hai naʻa ne hanga fakamāuʻi ʻa Sīsū he taimi ko ē naʻe ʻi māmani ai? Ko Hēlota, ko e tuʻi eni ko Hēlota. Pea ko hai leva naʻa ne hanga tutuki ʻa Sīsū ki he kolosi? Ko e taimi ʻo e puleʻanga Loma, ʻa e fuʻu manu fakamanavahē hono fā. Pea ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku fakahingoa ai ʻene fakalilifu, fakamanavahē, ko e meʻa naʻa ne hanga fai ki hotau fakamoʻui. ʻA ia ʻoku mou mamata mai ki ai. Fakamāuʻi, pea ʻave ʻo tutuki ki he kolosi. Fakamanatu mai e folofola, houʻeiki pea mo e kāinga, mo ʻetau kau ʻaʻahi, mo kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaluope. Fakahā vahe 2 pea mo e veesi 7. Vakai ʻoku ou haʻu vave. ʻOku monūʻia ia ʻoku ne fai ʻa e ngaahi lea ʻa e kikite ʻo e tohi ni. Pea ʻi heʻeku sio fakamamaʻu ki he ngaahi nifo, ngaahi foʻi horns ko ē ʻi ʻolunga, pea vakai ne tupu hake ai ha kiʻi nifo siʻi ʻe taha. Ngaahi foʻi nifo ko eni ko e horns. Ngaahi foʻi nifo, lolotonga pē sio ʻa Taniela, ʻoku ʻalu hake e kiʻi foʻi nifo ia ʻo mavahe ia mei he ngaahi foʻi toenga ko ē ʻo e ngaahi foʻi nifo. Kapau te tau ʻalu kia Taniela vahe 2, naʻa tau sio ko e ngaahi puleʻanga eni ʻe 10 ʻoku fakataipe ai kia ʻIulope ʻi he taimi ko eni ko ē naʻe mamata ai ko ē ʻa Nepukanesa ki he Taniela vahe 2. Ko Siamane, naʻa ku ʻosi lave pē ki ai, Suitisalani, Falanisē, ʻĪtali, Pilitānia, Potukali, mo Sipeini. Naʻe teʻeki ke ʻiloa, naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻAmelika, ʻosi ʻi ai pē ʻa Lūsia, ʻosi ʻi ai pē mo Siaina, ʻi he taimi ko ia. Ka naʻe teʻeki ke aʻu ki ai e kau tangata kumi fonua. Naʻe kei lingolingoa pē e ngaahi, ʻa eni ʻoku toki tau ʻilo, ʻoku tau ʻilo maʻu ko ē he ʻaho ni. ʻA ia ko e foʻi fonua eni ʻe tolu, naʻe 10 ʻaki ʻa e ngaahi vahefonua ko eni. Ka naʻe tāmateʻi, naʻe hanga pē he puleʻanga Loma ʻi heʻenau kei pule, ʻo fakaʻauha e puleʻanga ʻe 10 ko eni, koeʻuhi ko ʻenau fakafetau ki he tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga Loma. Tautefito pē, naʻe tapuʻi ke nau sio ki ha Tohi Tapu. Naʻe kumi e Tohi Tapu he ʻapi kotoa pē ʻo fakaʻauha. Pea aʻu ki ha taimi ko e kau fefine taʻo mā, ʻoku nau hanga fufuuʻi e Tohi Tapu he foʻi tou ko ē ʻo e mā. Kae ʻomi ko eni ko hono hakule ko ē honau ngaahi ʻapi, koeʻuhi ko ʻenau kei fiemaʻu pē ko ē, pea ko e ʻapi ko ē naʻe maʻu ai e Tohi Tapu naʻa nau talanga naʻe tāmateʻi fakaʻauha. Pea ko e foʻi matakali ʻe tolu ko eni, Heruli, Vandals mo e Ostrogoths. Naʻe fakaʻauha ia ko hono ʻuhinga ʻoku toe pē foʻi puleʻanga ʻe fitu ko ē. Ka ʻalu hake e kiʻi foʻi nifo, ʻo ne hanga ia ʻo toʻo e foʻi nifo ʻe tolu. Ko e puleʻanga eni ko ē ʻe tolu ko ē naʻa ne hanga ʻo fakaʻauha. Pea naʻe ʻi ai pē pea mo e taimi ʻi he lotu Loma, naʻe ō holo e kau faifekau, ʻo tufa holo e fanga kiʻi laʻi pepa. Pea ko e fakatau ko ē kiʻi laʻi pepa ko ia, ʻo fakamolemoleʻi ai hoʻo angahala. Protest. Fakafepaki ʻa e kau Kalisitiane tokolahi. Ka tautefito ki he kau Kalisitiane ko ē ngaahi puleʻanga ʻe tolu ko ē. ʻI heʻenau hanga ʻiloʻi ko e moʻoni ia, ko e Tohi Tapu pē ia. Ko e fakamoʻui ia, ʻoku ʻikai ke maʻu e fanga kiʻi laʻi pepa ke fakamolemole ʻetau angahala. Ko Kalaisi tokotaha pē, ko au ko e hala, moʻui pea mo e moʻoni. Pea naʻa nau kākāivi, tuiaki ʻenau tui, mate pē ko e moʻui, hono fakaʻauha pē ʻe kinautolu ʻi he puleʻanga Loma. ʻA ia naʻa ne taʻaki fuʻu hake mei hono ʻao ʻa e nifo ʻe tolu. Ko ena ʻosi lave ki ai ʻanenai. Ko hono hingoa eni ko Heruli, Ostrogoths mo e Vandals. Taʻaki fuʻu, kae ʻalu hake leva e kiʻi foʻi nifo ia ʻi he meʻa ko ē naʻe tuʻu ai e foʻi nifo ʻe tolu ko ia. Pea vakai naʻe ʻi he nifo ni ʻa e mata hangē ha mata ha tangata. Pea mo e ngutu naʻe lea fielahi. Puleʻanga eni hono fā, puleʻanga Loma ia. Pea ko e kiʻi foʻi mālohi ko ē ʻalu hake, kiʻi foʻi nifo mavahe ko ē ʻalu hake ko ē, naʻa ne taʻaki fuʻu ko ē foʻi nifo ʻe tolu, ko e lotu Loma ia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, fakaʻatā pē muʻa ke ʻalu hangatonu ʻetau ako, ke ʻomi ke mahino. Kuo ne maʻu e mata ʻo e tangata. Pea ko e hā pē ngaahi meʻa ʻoku fai he kiʻi foʻi nifo ko eni, ko e tuʻutuʻuni fakaetangata. Naʻa ne maʻu ʻa e mata ʻo e tangata. Ko e hā ʻene ngaahi ouau, ko e hā ʻene ngaahi faleʻi, ko e hā ʻene ngaahi tui ʻoku tufaki, ko e ngaahi meʻa fakatangata pē ia. He naʻa ne maʻu e mata ʻo e tangata. Pea ne maʻu pea mo e ngutu naʻe lea fielahi. Lava pē ke tau ʻilo he meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻAlu hake pē kiʻi foʻi nifo ʻi he ʻulu e manu ko hono fā ko Loma ia. Ko e kiʻi foʻi nifo, talamai naʻe makehe ia mei he toenga. He ko e mālohi fakalotu, ka ko e ngaahi toenga ko ē, ko e ngaahi fonua politikale ia. Pea ʻe kehe ia mei he toenga ʻi muʻa. He ko hono ʻuhinga he meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e ngaahi toenga ko e ngaahi foʻi horns, ngaahi foʻi meʻa tui. Ko e fakafofonga e ngaahi puleʻanga. ʻA ia naʻa mou ʻosi mamata mai ki ai ʻanenai. Ko e kiʻi foʻi nifo ia ko ē, ko e mālohi fakalotu ia. Pea ʻoku lava pē ke hanga ʻe he folofola ʻo ʻomi mai kiate kitautolu ʻa e lotu Loma, pea ʻoku ou kole fakamolemole pē, tukuange pē ke haʻu mahino ʻa e pōpoaki. Ko e hā leva e meʻa ʻe fai he kiʻi foʻi nifo ko ē naʻe ʻalu hake ʻi he manu fekai hono fā? Hā ʻene meʻa naʻa ne hanga ʻo fai? ʻE lea ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi lea fielahi ki he fungani māʻolunga. Manatuʻi, ʻa e talamai ko ē ʻe Pita, monūʻia ka ko kinautolu ʻoku nau ako, fanongo, pea ʻiloʻi pea fai ki he lea kikite ʻo e tohi ni. Pea lea ʻaki ʻe ia e ngaahi lea fielahi ki he fungani māʻolunga. Pea te ne fakaongosia e kakai māʻoniʻoni ʻo e fungani māʻolunga. ʻUluaki meʻa eni, te ne fai ngaahi lea fielahi, lea fakataukae ki he fungani māʻolunga. Ua, te ne hanga fakaongosia, te ne hanga tauʻi, te ne hanga fakaʻauha ʻa e kau māʻoniʻoni, ʻa kinautolu ʻoku nau fie muimui ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi ange, ko hono fakamoʻoni eni e meʻa ʻa e lea fielahi. Pea ʻoku haʻu pē eni ia mei heʻenau makasini, The National Catholic, he Siulai 1895. Ko e haʻu pē eni mei he makasini. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ia ʻi he siasi, kuo nau ako pea nau hanga ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko eni ʻoku malangaʻi. Pea ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu ia ʻa e ngaahi vaivai ko ē naʻe fai, pea ʻoku nau kole fakamolemole ki he niʻihi kuo nau ʻosi mavahe pea mei he siasi, koeʻuhi ko ʻenau ʻilo mei heʻenau ngaahi makasini ʻa e ngaahi fakaikiiki ko eni ʻoku tau vahevahe ʻi he efiafi ni. Ko e faifekau, ʻoku ʻikai, faifekau Loma, ʻoku ʻikai ko e fakafofonga pē ia ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko Sīsū Kalaisi pē ia ʻoku fufū ʻi he veili ʻo e kakano. ʻIkai ko e taha e ngaahi lea fakataukae. Ko ia ko e tangata, ko e angahala, ka ʻoku ne hanga ʻo talaki, ko Sīsū pē ia. Ka ʻoku fufū ia ʻi he veili ʻo e kakano. Pea ko e taimi ʻoku ne ʻafio ai hono taloni ʻi he feituʻu ʻoku nofo ai, ʻi hono teunga fakafaifekau, ko hono leʻo, ko e leʻo pē ia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku taʻehalaia ia. ʻOtua pē taha ʻoku māʻoniʻoni taʻehalaia. Ka ʻoku talamai, ko e taki ko eni ʻoku taʻehalaia, pea ʻikai ke ngata pē ai, taimi ʻoku ne ʻafio hono taki, hono leʻo, ko e leʻo tofu pē ia ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi talamai te ne fai ngaahi lea fakataukae, te ne fakauouaʻi ʻa e ʻOtua, te ne hiki hake ʻe ia ia ke māʻolunga ange ia ʻi he ʻOtua. Ko e kikite eni. ʻOku maʻu ʻe he faifekau ʻa e mafai ʻo e kī. Pea ko e mafai ke fakahaofi ha angahala mei heli, pea ko e fakahaohaoaʻi kinautolu ke aʻu ki Palataisi. Pea ke liliu kinautolu mei he pōpula ki he tēvolo, ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku totonu ke fai ʻe he ʻOtua, fakatokangaʻi. Totonu ke fai ʻe he ʻOtua ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻoku nau hanga fakahoko. Hanga ʻo poleʻi ʻa e ʻOtua, lea fakataukae ki he fungani māʻolunga. Taloni ko hono tolu, fungavaka tolu ʻa e tatā ko eni ko ē ʻo e faifekau ʻo e Siasi Loma. ʻOku tohi ai e foʻi lea Vicarius Filii Dei. Ko e foʻi lea fakalatina, ko e foʻi lea fakaloma. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua au ʻo langi, ʻOtua ʻo māmani, ko e ʻOtua ʻo lalofonua. Ka ko e hā Sihova ia naʻa ne fakatupu e māmani ko eni? ʻOku ke claim ai koe, ko e ʻOtua ko māmani, hēvani, pea mo lalofonua. Ko e ʻuhinga e foʻi lea Vicarius Filii Dei. ʻOku tohi he fungavaka hono tolu ʻa e tatā ko eni ko ē ʻo e faifekau ʻo e lotu Loma. Taniela vahe 7 veesi 25. Te ne fakaongosia ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko e kuonga ko ē fakapoʻuli ʻoku ui ko e Dark Ages, mei he 538 ki he 1798, ko e foʻi taimi eni ko ē naʻe mālohi ai e pule ko eni ko ē ʻa e lotu Loma. Pea nau hanga fakaʻauha, fatongia e lau ko eni ko e kau pekia fakamaʻata. Naʻe laka ki he 150 miliona ʻi he mafai ʻo e lotu Loma, koeʻuhi ko ʻenau fakafepakiʻi. Ko ʻenau fakafepakiʻi e kakai ko ē naʻa nau kei muimui ki he Tohi Tapu. Pea tokolahi ange ʻa e mate he kuonga fakapoʻuli, Dark Ages. Lahi ange e kakai naʻe mate ko ē he kuonga fakapoʻuli ʻi he kau pekia ʻi he tau ʻa māmani hono ʻuluaki, mo e tau ʻa māmani hono ua. Pea pau ne hamo tau maka taʻu eni fia ono pe fitu pea mei heni, naʻe ʻomi kole fakamolemole mei he Vatikano. Fekauʻaki mo e foʻi meʻa ko eni. He nau hanga toki ʻiloʻi ʻa e mate fakamaʻata e lau miliona, koeʻuhi ko ʻenau fakatanga ko ē mo ʻenau fakapoongi, ka ʻosi kikiteʻi pē ia. Te ne hanga fakaongosia, te ne hanga fakatangaʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA kinautolu ʻa e kakai māʻoniʻoni. Fakatokangaʻi eni, pea ʻe mahalo ʻe ia ke ne fakakehe ngaahi kuonga mo e ngaahi fono. Fakamolemole kaungā ke foʻi lea ko eni ʻe mahino ange. Papaʻi vale ia, te ne hanga liliu e fono ʻa e ʻOtua, pea mo e taimi ʻa e ʻOtua. Fakakaukau pē te ne lava. Ko ʻene feinga ke ne hanga liliu ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Fekau hono fā, mo e ʻaho Sāpate ko e ʻaho ia hono fitu. Pea naʻa ne fakahifo ki lalo ʻa e moʻoni. Hanga ia ʻo kaniseli ʻa e ngaahi moʻoni fakafolofola, kae toʻo hake pē ʻene moʻoni ʻaʻana ia. Manatuʻi naʻe talamai, hangē ha mata ha tangata. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ke fakaʻotua ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ko ē ʻo fai. Ko e hā leva e meʻa naʻe liliu ai ko ē mei he Sāpate ʻaho hono fitu, ki he Sanitei ko e ʻaho ko ē hono ʻuluaki. Sāpate ko e lea faka-Hepelū, ko hono ʻuhinga ko e mālōlō. Ko e Sanitei ko e hingoa ia ʻo e kau hīteni ki he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, koeʻuhi ko e ʻaho ia ne nau lotu ai ki he laʻā. ʻA ia ʻoku ou ʻasi atu ʻi he laʻā. ʻAsi e hisitōlia, manatuʻi naʻa ku hanga ʻo tala atu, ko e hisitōlia mo e kau teolosia, tānaki mai ki ai mo e laumālie ʻo e kikite, ʻoku nau felotoi, pea nau femahinoʻaki, fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou malangaʻi atu, ʻoku moʻoni. Taʻu 325, Kosilio ʻo Laotisia. Naʻe hanga ai he ʻemipola ko eni ko Konisitenitāine, ʻi hono mafai ko e ʻemipola ʻo e puleʻanga Loma, ʻo ne hanga ai ʻo liliu e Sāpate mei ʻaho hono fitu ki he ʻaho ʻuluaki. ʻA eni ko ē ʻoku tau ʻi ai ko ē he ngaahi ʻaho ni, ka tau sio ʻamui ange. Pea ne hanga liliu mei he efiafi ki he efiafi ʻo ʻave ki he 12. Ko hono ʻuhinga ia houʻeiki pea mo e kāinga, ʻomai tau kau ʻaʻahi mo motou meʻa mai mei he ngaluope. Te tau hanga kumi he folofola. Ke ke lava ke maʻu ha taha foʻi veesi talamai tauhi e Sāpate mei he 12 ki he 12, he ko e liliu pē ia ʻe he tangata. Naʻe maʻu ʻe ia e mata ʻo e tangata. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ko e fakakaukau fakaetangata. ʻO aʻu ke ne hanga liliu ʻa e Sāpate. Levitiko vahe 23 veesi 32, ʻe ʻiate kimoutolu ia ko e Sāpate ʻo e mālōlō. Pea te mou fakamamahi ai homou laumālie ʻi hono hiva ʻo e ʻaho ʻo e māhina ʻi he efiafi. Mei he efiafi ki he efiafi, ke mou tauhi homou Sāpate. Ko Sihova eni. Sihova ʻElohimi eni. Ko Sihova eni naʻe fai ko ē e fakatupu. Ko Sihova eni naʻe ʻaʻana ko ē ʻa e mafai ke ne hanga fai e foʻi fakakaukau, ke ne hanga fakahoko e faʻufaʻu ʻa e toluʻi ʻOtua, ke ne hanga fakatupu pea ne hanga foaki ʻene moʻui, ko e totongi huhuʻi ʻa kitautolu. Talamai mei he efiafi ki he efiafi, ke mou tauhi ai homou Sāpate. Aʻu mai ko ē ki he 325, liliu ʻe Konisitenitāine ko e ʻemipola Loma. Fengāueʻaki fakataha e puleʻanga pea mo e siasi, Kosilio ʻo Laotisia. ʻO nau hanga liliu e taimi ʻo e Sāpate. Fakatokangaʻi e meʻa ko ē naʻe fai he manu fakamanavahē, te ne fakakaukau te ne hanga liliu ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku kei tuʻuloa pē fono ʻa e ʻOtua ia. ʻOku kei ʻi ai pē kakai ʻoku nau kei tauhi ʻa e fono ʻa e ʻOtua, ʻa e Sāpate ʻa e ʻOtua. Maʻake vahe 1 veesi 32, pea kuo efiafi ʻo feʻunga pea mo e tō ʻa e laʻā. ʻA ia ko e Sāpate ia. Tau ʻalu ange ki he kamataʻanga, ke tau sio ki he tonu haohaoa ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Sēnesi vahe 1, ngaahi veesi 5, 8, 13, 19, 23. Ko ʻene ʻosi pē ko ē hono ngaohi ʻe he ʻOtua, pea fakalea mai leva. Ko e efiafi, ʻalu hake, mo e pongipongi, ko e ʻuluaki ʻaho ia, ʻalu hifo leva ki he efiafi. ʻA ia ko e efiafi, ʻalu hake ki he pongipongi, foʻi houa ia ʻe 12. Pongipongi ki he efiafi, houa ʻe 12. Foʻi houa ʻe 24 ko e ʻaho kakato ia. Mei he efiafi, pongipongi, ʻalu hifo ki he efiafi, ʻaho ia hono ua. Efiafi, ʻalu hake pongipongi, ʻalu hifo toe tō e laʻā, ʻaho ia hono tolu. Efiafi, ʻalu hake pongipongi, hopo e laʻā, ʻalu ki he efiafi, ʻaho ia hono fā. Ko e taimi mo e uasi ʻa e ʻOtua naʻa ne fakatupu ʻaki e māmani ko eni. Sio ki he Sēnesi vahe 2, veesi 4. Ko e tala hohoko eni hono ngaohi ʻo e langi mo māmani. ʻI he ʻaho ʻa ia naʻe fakatupu ai ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e māmani pea mo e langi. Ko e efiafi mo e efiafi. ʻOku ʻikai ko e 12 ki he 12. Pea ko e taimi ia, pea ko e meʻa naʻe hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻaki e māmani ko eni ʻi he kamataʻanga. Tuʻutuʻuni fakaetangata. He te ne fai e ngaahi lea fielahi. Te ne mahalo ke ne hanga ʻo liliu ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Te ne fakaongosia ʻa e kakai māʻoniʻoni. Mei he ʻaho tupuʻa ko ia ʻo e Laʻā, Sunday. Tuku, sio ki he lau ko Constantine pē eni, ʻEmipola Loma pē eni. Mei he ʻaho fakatupu ko ia ʻo e Laʻā, tuku ke mālōlō e kau ʻeiki fakamaau mo e kakai, ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi he ngaahi kolo, pea ke tāpuni foki ʻa e ngaahi fale koloa. ʻI he ʻaho Sunday, ko e tuʻutuʻuni eni ʻa e ʻEmipola ko eni. He naʻe ngāue fakataha pē ʻEmipola, pea mo e mālohi ʻo e lotu. ʻAsi mai ko ē heni, ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho Sunday, hangē ko ʻoku ngeingei ia, hangē ko ʻoku masani. Pea naʻe ʻai leva ia, ko e fakaʻilonga ia kia Sīsū, ʻa e nāunau ko eni ko Sīsū. Ko e Laʻā ia ʻo e faitotonu. Ka ko e ʻaho Sunday ia. Tau kiʻi tahataha ange ki loto. Ki he kau Kalisitiane, ko e tuʻutuʻuni pē eni, sio ki he Kosilio ko ē ʻa Laotisia. Ko e kosilio ko ē naʻa nau liliu e Sāpate, ʻi he ʻEmipola ko eni ko Constantine. Taʻu tatau pē 325. Ki he kau Kalisitiane, ke ʻoua naʻa mou fai ha vahevahe fakalotu, pe taʻengāue he ʻaho Tokonaki, ʻaho hono fitu. Ko e hiki leva e toputapu ia Sāpate, ʻaho hono fitu, ʻaho Tokonaki. Pe ko e hā pē hono fakalea ka ko e ʻaho Tokonaki, ʻaho hono fitu. Hiki hono toputapu ʻona ia, ʻe he tangata ko ē ʻoku lea hangē ha tangata, ki he ʻaho ʻuluaki ko ʻene tuʻutuʻuni, pea ne mahalo te ne hanga ʻo liliu ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Ka ke nau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, Sunday. Pea ki he kau Kalisitiane, ke malava pea ʻoua ʻe fai ha ngāue ʻi he ʻaho ko ia. Pea mahalo ʻo ia ke ne fakakehe ngaahi kuonga mo e ngaahi fono. Fakatokangaʻi mai ko e tohi eni ko ē ʻa e Siasi Loma, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine. Pea ʻi he tohi ko eni, ʻoku ʻasi e ngaahi fakamatala ko eni. Tohi pē ia ʻanautolu. Ka ko e ʻomi eni ʻe he kau tangata mataotao pē ʻi he siasi ko ʻenau feinga ke tuku mai ki māmani ke tau ʻilo ʻa e meʻa ko eni ʻoku totonu. Ko e hā ʻoku tauhi ai ʻa e Sunday ʻaho ʻuluaki ka ʻikai ko e Tokonaki ʻaho hono fitu? Fakatokangaʻi ko e tali eni. Ko e ʻuhinga, kuo liliu ʻe he Siasi Loma ʻa hono toputapu mei he ʻaho fitu ki he Sunday ʻaho ʻuluaki. He naʻe ʻosi kikiteʻi pē ia, te ne hanga ʻo liliu e fono pea mo e taimi. Fakahā vahe 13 veesi ʻuluaki ki he veesi 2. Tokoua ko ē naʻe hanga ʻo ʻeke fehuʻi, ʻe fakalavelave atu eni ke ne hanga ʻo tali ʻa hoʻo fehuʻi. Fakahā vahe 13 veesi ʻuluaki pea mo e veesi 2. Pea ne u tuʻu he ʻoneʻone ʻo e tahi, pea u mamata ʻoku ʻalu hake mei he tahi ʻa e manu fekai, naʻe fitu hono ʻulu pea naʻe ʻi ai e nifo ʻe 10. ʻI he tohi ʻa Fakahā, ko e manu fekai ia. ʻI he tohi ʻa Taniela, kātaki. ʻI he tohi ko eni ko ē ʻa Fakahā, ko e ʻuhinga e manu fekai, ʻi he tohi ʻa Taniela, ki he kiʻi foʻi ʻulu ko ē naʻe ʻalu hake. Ko ʻene hanga ko ē ʻo fakaongosia e kakai māʻoniʻoni. ʻOku ne hanga ko eni ʻo liliu e fono ʻa e ʻOtua. Pea ko e manu fekai, ʻa ia ne u mamata ai, naʻe tatau mo e lēpati. Siʻi fakatokangaʻi ange eni. Tatau mo e lēpati. Pea ko hono vaʻe naʻe hangē ko e vaʻe ʻo ha pea. Pea ko hono ngutu naʻe hangē ha ngutu ha laione. ʻOmai e foʻi ngaahi monumanu ko eni ʻe tolu ko eni. ʻA ia ko e monumanu eni hono fā ʻoku fakamatalaʻi ko eni. Pea ko e manu fekai, ʻa ia ne u mamata ai, naʻe tatau mo e lēpati. Pea ko hono vaʻe naʻe hangē ko e vaʻe ʻo ha pea. Pea ko hono ngutu naʻe hangē ko e ngutu ha laione. Pea naʻe ʻatu ki ai ʻe he fuʻu ngata ʻa ʻene mālohi ʻaʻana, mo hono nofoʻanga, mo e pule lahi. Pea hono fakalea ʻe taha, hanga he tēvolo ʻo fili e mālohi ko eni ke ne meʻangāueʻaki. ʻE Sētane. Pea ʻe hū kiate ia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi māmani. ʻA kinautolu ʻoku ʻikai tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Meʻapango pē ia. Pea ʻe hū kiate kinautolu. Pea hono fakalea ʻe taha, ʻe tali ʻe māmani ʻa e liliu fono ko eni ko ē naʻe fai ʻe he tangata. Pea ko e ʻuhinga ko e hū ko ē ki ai te nau lotu, te nau tali, te nau punou ki he mālohi ʻo e tangata ko eni, naʻa ne hanga ʻo liliu ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Ka fakatokanga mai, talamai monūʻia ko kinautolu ʻoku nau ʻilo e kikite, ʻoua te tau hū ki he manu fekai, ko e liliu ʻe he tangata, ka tau hū kia Sihova. Pea ʻe muimui ʻiate kinaua ʻa e ʻāngelo hono tolu ʻo ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi. Kapau ʻe hū ha taha ki he manu fekai, mo hono fakatātā, pea maʻu mo e fakaʻilonga ʻi hono nima, pe ʻi hono foʻi laʻe. Kapau ʻe hū ha taha ki he manu fekai, kapau ʻe tali ha taha ke lotu he ʻaho ʻuluaki Sunday, ka ne liʻaki e ʻaho totonu ko e ʻaho hono fitu, talamai kiate kitautolu heni, te nau maʻu e fakaʻilonga e manu fekai ʻi honau nima pe honau foʻi laʻe. Ko e foʻi laʻe ʻoku ʻi ai hoʻo fakakaukau, ʻoku ʻi ai hoʻo power of choice. Ko hoʻo fili ʻe fai hoʻo fakakaukau. Ko e tui ia. Pea ko ho nima, ko e ngāue, hanga he nima hoʻo ngāue ʻo tala ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke tui ki ai. Kapau te ke tui ki he liliu ko eni, te ke tali koe Sāpate. Pea te ke ngāue koe he ʻaho hono fitu. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke tui ki ai, te ke kei tauhi pē koe ʻaho hono fitu. Kae kehe ʻoku tuʻu mahino pē ia. ʻE inu ʻe ia ʻa e uaine houhau ʻa e ʻOtua. Mou hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e malaʻia ʻe fitu. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻe tō fakaʻosi mai ki he māmani ko eni kimuʻa pea toki hāʻele mai ʻa Sīsū, ka te tau toki lave ki ai he taha e ngaahi pō ko eni, fakaʻosiʻosi ʻi he uike kahaʻu. Te ne inu ʻe ia ʻa e uaine houhau ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻe lingi taʻehuʻi ki he ipu ʻa hono houhau. Ko Sihova eni, tapu ange pea mo ia. Ka ngalo pē ʻoku hāʻele atu mo fisi, tapu ange pea mo e ʻOtua. Hangē kuo ne fisi ia. He ala mai fuʻu mālohi ko eni fakaetangata ke ne hanga ʻo liukavaʻi ʻa ʻene fono ʻoku māʻoniʻoni, haohaoa pea tolonga ʻo taʻengata. Pea fie lahi hono fakalea, te ne mahalo, fakakaukau ia te ne lava. Ka ʻikai pē ke lava ke ne hanga ʻo lavaʻi. He ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau kei tauhi faitotonu ki he Sāpate totonu ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange eni. Fakahā vahe 21 pea mo e veesi 4. Pea ko e ngaahi laumālie eni naʻe tutuʻu honau ʻulu, ko e meʻa ʻi he fakamoʻoni kia Sīsū mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke nau hū ki he manu fekai, pe ko hono fakatātā, pea ʻikai ke nau maʻu e fakaʻilonga ʻi honau foʻi laʻe pe honau nima. Pea naʻa nau moʻui mo pule mo Kalaisi ʻi he taʻu ʻe 1000. Naʻe ʻikai ke kau eni heʻetau ako ko e taʻu ko ē ʻe 1000. Ka ko eni ʻoku toe tānaki mai eni ʻe Sione he tohi ʻa Fakahā, ko e taha eni e ʻulungaanga ʻo e kakai ko ē te nau pule mo Kalaisi ʻi he ʻuluaki toetuʻu. Pea naʻa ke kau mai he ʻuluaki toetuʻu, toetuʻu e kau māʻoniʻoni, pea naʻa ke kau hono toʻo hake fakataha faifetaulaki ki he ʻatā, ka ko e niʻihi eni naʻe ʻikai ke nau hū nautolu ki he manu fekai. Naʻe ʻikai ke nau tauhi ʻa e liliu fono ko eni ʻoku fai ʻe he manu fekai. Kae fakatokangaʻi ʻoku talamai ʻe hū ʻa māmani kotoa pē. Pea kuo ʻosi muimui ʻa māmani kotoa pē ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e kau faifekau ʻe niʻihi ʻoku nau hanga ʻo ʻomi ʻa e excuse ko eni. Ka kimuʻa ia, ko e kikite, ko e moʻoni fakaʻotua. Fakahā vahe 1 veesi 7. Vakai ʻoku ou haʻu vave, ʻoku monūʻia ia kuo ne fai ʻa e ngaahi lea ʻo e kikite ʻo e tohi ni. Taniela vahe 7, Taniela vahe 2, tohi ʻa Fakahā, ko e ngaahi kikite ʻoku tau ako ki ai. 2 Pita vahe 1, pea ʻoku tau maʻu foki e lea moʻoni lahi ʻo e kikite, ʻa ia ʻoku mou fai lelei ʻa hoʻomou tokanga ki ai, ʻo hangē ha maama ʻoku ulo ha potu fakapoʻuli, kae ʻoua ke mafoa ʻa e ata, pea hopo hake e fetuʻu ʻaho ʻi homou loto. ʻOku ou tui pē moutolu ko hoʻomou toki fanongo heni, ʻoku moʻoni e foʻi veesi ko eni. Hangē ha foʻi ʻilo foʻou ko eni, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku aʻusia. ʻI he fuofua taimi naʻa ku fanongo ai pea u toki ʻiloʻi e moʻoni ko eni. Moʻoni ʻaupito e laʻe e veesi ia ko eni. Hangē ko e ngaahi foʻi maama, kuo ne hanga ʻo huluʻi pea toki ʻohovale, tā ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi pē ia ʻi he Tohi Tapu. Ka ʻoku teʻeki ke akoʻi kitautolu ia ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. 2 Pita vahe 1, 20, ʻo tomuʻa ʻilo eni ko e ʻikai ha kikite he Tohi Tapu ʻoku tupu meiate ia pē hono ʻuhinga. He ko e kikite ʻi muʻa naʻe ʻikai tupu mei he faʻiteliha ʻa e tangata, ka ko e lea ʻa e kau tangata māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻi hono ueʻi ʻa kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Houʻeiki pea mo e kāinga, ʻosi hoʻo fanongo. Very simple e presentation ko eni. Hono ʻomai ko eni ko e Sāpate totonu. Kapau ʻoku mou fakatokangaʻi ko Sīsū tonu eni, ʻa ʻeku fānau. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, pea mou fai ʻeku ngaahi fekau. Fekau ʻe 10, ʻuluaki ki he 10. Tau fakahā ʻetau ʻofa, ʻetau tuiaki, ʻetau talangofua. He ʻoku talamai ko kinautolu ko ē te nau nofo ʻi langi he taʻu ko ē ʻe 1000, kau kinautolu he niʻihi naʻe ʻikai ke nau hū ki he manu fekai. Naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo tauhi e liliu fono ko eni ʻa e manu fekai. Ko eni ʻa e poto. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻilo, ke ne lau ʻa hono lau ʻo e manu fekai. Manu fekai he tohi ʻa Fakahā, kiʻi foʻi nifo ʻi he tohi ko eni ko ē ʻa Taniela. Palāleli pē, ko e meʻa tatau pē. Ko eni ʻa e poto. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻilo, ke ne lau hono lau ʻo e manu fekai, he ko e lau ia ʻo e tangata. Fakatokangaʻi e laʻe folofola. Ko e manu fekai ko e fakataipe mai ia ʻa e tangata. Pea ko e tangata ko eni kiʻi foʻi nifo ko eni ko e fai ko e liliu fono mo ne fakaongosia e kakai māʻoniʻoni. Pea ko hono lau ko e 666. Sai, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e foʻi lea ko e Vicarius Filii Dei, lea fakalatina, ʻOtua ʻo hēvani, māmani mo lalo fonua. Kapau te ta hanga work out e ngaahi equivalent hono mahuʻinga ko ē faka-Loma, ko e V, ko e nima. Ka ʻi he taimi ko ē ko e V mo e U naʻe value tatau pē ki he nima. Kapau te ke hanga ngāue ʻo fikaʻi hifo, pea ke meʻa mai pē, ko hono ʻasi lelei pē he lā. Pea ke meʻa mai pē ki he lā. Vicarius Filii Dei ko ē, mo hono equivalent ko ē tafaʻaki, pea tānaki kotoa ia ʻo maʻu ai fiha. ʻO maʻu ai 666. Ko ia ʻoku ʻi ai e poto, ke ke hanga lau fikaʻi ʻa e fika ʻo e manu fekai, he ko e fika ia ʻo e tangata. Kiʻi foʻi nifo ko ē naʻe mata ʻo e tangata, lea fielahi. He ko e fika ia ʻo e tangata, pea ko hono lau, ko e 666. Pea ʻoku ʻilo pē ia, ʻi he mālohi ko eni ko ē, fai ki ai ʻetau ako ʻi he pō ni. Pea hili ange hono liliu he siasi ʻa e Sāpate faka-Siu mei hono ʻaho fitu ki he ʻaho ʻuluaki, pea nau ʻai ʻa e fekau hono tolu, ʻuhinga ki he Sunday ko e ʻaho ke tauhi ke māʻoniʻoni, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki. Kapau te u hanga fakatokangaʻi, pea ʻoku ou kole fakamolemole pē naʻa pē ʻoku ou hanga fuʻu tuku hifo, ka u hanga pē feʻomi hangatonu e moʻoni. ʻOku hanga leva e siasi Loma ʻo tāmateʻi ʻa e fekau hono ua. ʻOua te ke punou ki ha hā, ki ha ʻīmisi. Tāmateʻi ia. ʻAlu hake leva e fekau hono tolu, ko e fekau ia ko ē hono fā, ko e Sāpate ia. ʻAlu hake leva e fekau hono nima, ko e fekau ia hono fā. ʻAlu hake e fekau hono ono, ko e fekau ia hono nima. ʻUnuaki pehē ʻi pē. Pea nau hanga leva ʻo vaeuaʻi ʻa e fekau ko ē hono 10. ʻOua te ke manumanu ki he fale ho kaungāʻapi, ʻoua te ke manumanu ki he uaifi ho kaungāʻapi. Ke fakakakato e fekau ko eni ʻe 10. Tau mei ʻosi. ʻOku feʻiloaki e kau tui lotu, ʻoku feʻiloaki e kau tui lotu ko eni ke nau lotu ʻi he Sunday, ka hili ia ʻoku ʻikai ha fakamoʻoni fakatohitapu ke lotu he Sunday. Ko e Sāpate faka-Siu he ʻaho ʻo e mālōlō, ʻoku totonu ko e tokonaki. Ko e siasi Loma, naʻa ne tuʻutuʻuni ke hoko ʻa e Sunday ko e ʻaho ke lotu ai e kau Kalisitiane, ko e fakamanatu ia ʻo e toetuʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻomi ko ē he taimi ni. Ko ʻenau tauhi ko ē ʻa e ʻaho ʻuluaki, ʻikai ke nau ʻiloʻi ko e liliu ia mei he pā ngangalu ʻo taimi ʻe Konisitanitaine. Pea ʻoku nau hanga leva ʻo fakatonuhia, ko hono ʻuhinga ko ʻenau mahuʻingaʻia ʻi he ʻaho ʻo e toetuʻu ʻa Kalaisi, naʻe fai ia ʻi he ʻuluaki ʻaho. Ka tau sio ki he Tohi Tapu, fuakava motuʻa eni, taimi ko eni ko Sīsū. Luke vahe 23, veesi 52 ki he veesi 53. Fakatokangaʻi ange, naʻe pekia Kalaisi ʻi he ʻaho Falaite, ko e ʻaho teuteu ia. Pea sio leva kau fefine kuo taitō e laʻā kuo ofi e Sāpate, naʻa nau ʻalu ʻo mālōlō koeʻuhi ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ia hono fitu ia. Pea ʻi he ʻuluaki ʻaho, Luke vahe 24 veesi ʻuluaki. ʻI he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ʻi he kei hengihengi, naʻa nau haʻu mo e niʻihi kehe ki he fonualoto ʻo ʻomi e ngaahi ʻakau namu kakala kuo nau teuteuʻi. Hanga fakatokangaʻi ange, naʻe kei Sāpate pē ʻaho fitu ia, ʻa e ʻaho hono fitu. ʻI he taimi ko ē naʻe tōʻonga ʻa Sīsū ʻi he māmani ko eni. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo liliu ʻa ʻene fono. Pea ko e lea ʻa Sīsū ʻoku ne hanga te toki lave ki ai ʻanai, ko hono fitu ʻo e ʻaho ko e Sāpate ia ʻo Sihova. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko kitautolu kotoa pē naʻe papitaiso kia Sīsū, naʻa tau papitaiso ki heʻene pekia. Fakatohitapu, ko e fakamanatu ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū, ko ʻetau fou he vai ʻo e papitaiso. ʻOku tau pekia fakataha mo Sīsū, tau toetuʻu fakataha mo Sīsū, pea tau ʻaʻeva ʻi he moʻui ʻoku foʻou. ʻA ia ko e fakamoʻoni ia pe ko e fakamanatu totonu ia ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e ouau ʻo e papitaiso. Loma vahe 6 veesi 4. Pea ko ia kuo tau tanu fakataha mo ia he papitaiso ki he mate, koeʻuhi ke hangē hono fokotuʻu ko ē ʻa Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē foki ʻetau felakaʻi ʻi he moʻui foʻou, hili ange ʻetau papitaiso. Te u toki lave ki ai he taha e ngaahi pō ʻo e uike kahaʻu. Pea he kuo pau, he kapau kuo tau tō fakataha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, te tau ʻi he tatau foki ʻo ʻene toetuʻu. Te u toe hanga fakamanatu atu, ko e fakamanatu ʻo e toetuʻu ko eni ko ē ʻa Kalaisi, ko ʻetau fou ʻi he vai ʻo e papitaiso. Pea te ke lau he Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā. Pea mou hanga ʻo ʻiloʻi ki ai e meʻaʻofa ʻa e siasi, paʻanga ʻe taha kilu. Ka ʻi ai ha taha te ke maʻu ha foʻi veesi, ʻoku talamai tauhi e ʻaho ʻuluaki. ʻe automatic pē ʻoatu e foʻi sieke paʻanga ʻe 1 kilu maʻau Sēmisi, ē, kapau te ke maʻu mai ha foʻi veesi ke fakamoʻoni ʻaki. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ha veesi ai. Ko e liliu ē he kiʻi foʻi nifo. Lea felahi ki he fungani māʻolunga. Ko e fehuʻi leva. Ko e hā leva e meʻa ʻoku ke hanga ʻo tali ke hoko ia ko ho tākiekina? Ko e folofola ʻa e ʻOtua, fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni pē ia. Pe ko ʻeta ʻalu ki he talatupuʻa, pea mo e fananga. ʻA eni ko ena tau ʻosi lave ki ai. Fakatokangaʻi ko e tonu mei he fofonga ʻo Sihova. ʻE ʻikai te u liʻaki ʻeku fuakava, pe fakakehe ʻa e meʻa kuo ʻalu atu mei hoku ngutu. Naʻa ne hanga faʻu ʻa e fono, pea ne hanga fokotuʻu ʻa e fono, pea ko Sihova eni kuo ne folofola tonu mai, heʻikai ke u toe hanga liliu e meʻa kuo ʻosi hanga fokotuʻu fakaʻofisiale, he ko e tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi, ko e tuʻi, ko e ʻEiki fakatupu ia. Heʻikai ke u toe hanga toe liliu ʻa e meʻa kuo fokotuʻu ko ē, he ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe liliu, tatau pē ʻaneafi, tatau pē he ʻaho ni, pea tatau ai pē ia ʻapongipongi. Fakafetaʻi. Heʻikai ke toe hanga ʻe Sīsū, he ʻOtua ʻo toe liliu ʻa e meʻa ko eni kuo ne ʻosi folofola ʻaki. Pea ko hai leva ho ʻEiki? Ko e hā e meʻa ʻoku ke fakapapauʻi he pō ni te ke muimui ki ai? Ko e meʻa ko ē te ta fili ko ē he pō ni, houʻeiki pea mo e kāinga, ʻa e kau ʻaʻahi, mo kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei he ngaluope. Ko e fili ko ē te ta fai ʻi he lolotonga ni, ko hota kahaʻu ʻe fakafalala pea mei ai. Hanga fakatokangaʻi, kau Kalisitiane, te u hanga poleʻi koe. Taimi ko ē naʻa ku tangutu ko ē ʻo fanongo, pea fanongo ʻene pehē mai, heʻikai ke ʻi ai ha tamai, pe ko ha faifekau, pe ko ha faʻē te ne ʻave haʻane tama. Ko koe tokotaha pē, ko hoʻo māʻoniʻoni pē ho vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua, ko ia pē te ne hanga ʻave koe. Tohi ʻa Mātiu mo e tohi ʻa ʻIsikeli. Naʻe ʻi ai e kau tangata māʻoniʻoni, ka ʻikai ke lava ha taha e kau tangata māʻoniʻoni ʻo ʻave hano foha, pe ʻave hano ʻofefine. Ko koe tokotaha pē, ho vā fakafoʻituitui, pea mo e ʻEiki. Pea ko e taimi ko ē hāʻele mai ko ē ʻEiki, pe ko e ʻi he lolotonga ni, ko hai ʻoku ta fili ke hoko ʻEiki ia ʻo ʻeta moʻui? Meʻa ni te ta tali e tuʻutuʻuni ʻa Sihova, heʻikai te ne toe liliu e meʻa kuo ne tohi ʻaki hono nima, pea ne folofola ʻaki hono fofonga, talaange pea mo ia. Ko ʻeta hanga fili ke ta muimui ki he liliu fono ko ē naʻe fai ʻe he tangata. Ta fakaikuiku mai eni, Sione vahe 14 veesi 15. Kapau ʻoku ke fanongo he pō ni, pea kapau ʻoku ke sio ki he ngāue kākā ʻoku fai ʻe he tēvolo, ʻene vaka mai he kiʻi foʻi nifo, ʻa e tuʻutuʻuni fakaetangata pea vaka mai e mālohi ʻo e tēvolo. He taimi tatau pē, tafaʻaki ʻe taha ko Kalaisi ia ʻoku ne kei tuʻu pē, ʻikai ke ne toe liliu ʻene fono, he ko ha ʻOtua ʻoku toe feliliuaki. ʻOku ne kole poleʻi kitautolu, kapau ʻoku tau ʻofa kiate ia, pea tau hanga fai ʻene ngaahi fekau. Houʻeiki pea mo e kāinga, talamai he tohi ko ē ʻa ʻIsikeli, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki e Sāpate, pea ne hanga fakaʻilongaʻi ʻaki hono kakai. Hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki, pea naʻa ku foaki foki kiate kinautolu hoku ngaahi ʻaho tapu, ko e fakaʻilonga ia kiate kinautolu pea mo au. Pea kapau te ke tauhi pea ke tali ʻa e Sāpate totonu ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ui koe ko hono foha, pea ko hono ʻofefine. Pea ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni ko eni, ʻa kinautolu ʻoku nau tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻE vave ni mai pē kau Kalisitiane, ʻe hanga he foʻi mālohi ko eni ʻo fakatangaʻi ʻa kinautolu ʻoku nau fai e fekau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku talamai ko ia ʻe hū ko ē kia kinautolu, te nau inu e ipu taʻehuʻi ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. He ko ia ʻoku ne fai kotoa pē ʻa e fono kae halaia ʻi he meʻa ʻe taha, ʻoku halaia ia ʻi hono meʻa kotoa pē. Ka ta tauhi e hiva ka ta halaia ʻi he Sāpate, talaange pē pea mo e ʻOtua ko ia ʻoku ne aofangatuku ʻene tuʻutuʻuni, ka ʻoku ne hanga talamai ʻoku tau ʻosi halaia pē he meʻa kotoa pē. Ko ʻetau fili, ko e Tohi Tapu, pe ko e talatupuʻa. Ko Sīsū, pe ko e ngaahi taki lotu fakaetangata. Ko ʻene fono ʻoku tolonga taʻengata, haohaoa, māʻoniʻoni, pe ko e liliu fono ʻa e tangata. Ko ʻene ngaahi fakahinohino mo ʻene ngaahi ako, pe ko ʻetau muimui ki he fakahinohino ʻa e tangata. Founga ʻa e ʻOtua, pe ko e founga ʻa e tangata. Siosiua vahe 24 veesi 15. Mou fili ā he ʻaho ni kau ʻaʻahi. Tau kāinga lotu, ʻoku ou tui ko e toki mahino e meʻa lahi kia kitautolu. Mou fili he ʻaho ni. ʻE fakafalala ho kahaʻu ʻi he meʻa ko ē te ke fili ki ai ʻi he ʻaho ni. Ka ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Siosiua, fakatauange pē ko ʻetau fili kotoa ia. Ke tau lea fakataha pea mo Siosiua. Ka ko au pea mo hoku fale, te mau kei tauhi pē ʻa hai? te mau kei tauhi pē ʻa Sihova. Pea ʻoku ou tuʻu ko eni ko e fakamoʻoni. Ke ʻi ai ha taimi ʻoku hoko mai ko ē e fakatanga, I couldn't care less. He ʻoku ou ʻilo ʻe au ia, talamai teʻeki ai ke ʻi ai ha mata pe ko ha telinga pe hū ki ha loto ʻo ha tangata ʻa e masani mo e fakaʻofoʻofa ʻa e pale ʻo e moʻui taʻengata, kuo teuteu he ʻOtua maʻa kinautolu ʻa e kau ikuna. Fakatauange pē ʻa e ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu he pō ni, kāingalotu, pehē ki he kau ʻaʻahi, nautolu ʻoku meʻa mai mei he ngaluope. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ke ta fili fakapotopoto ke tokoniʻi kitaua he ʻOtua, pea lava ke tau lea fakataha pea mo Siosiua, ko au pea mo hoku fale, Silivenusi pea mo hono siasi Vaini, Palesiteni pea mo ʻene misiona. Ko kimautolu ni, mo homau kāinga, mo homau fale, te mau tauhi faitotonu pē ʻa Sihova, kae ʻoua kuo ne hāʻele mai. Kole kau hiva kātaki moʻou e foʻi hiva fakaʻosi. Pea ʻosi ka te u fakaafeʻi tangataʻeiki Palesiteni ke ne kātaki meʻa mai ʻo fai ʻetau lotu tāpuni. Mālō. Kumi Kau toe fakaafe ke tau kau fakataha he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa. Efiafi ni ʻoku mau lau koloa mo lau monū, ke mau kātoa mai ki he malumalu ʻo e tēniti ko eni, he kelekele ʻeiki ko eni, ke mau kaungā ako pea mo fanongo ki hoʻo folofola. Pea ʻoku hangē pē ko e Saame ʻoku mau ongona he efiafi ko eni, ko e ui eni. Fakaongo mai fakataha pea mo e pole ʻo e fakahinohino ʻo e efiafi ko eni. ʻA e fehuʻi ʻoku fai, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻaho ʻoku totonu ke mau tauhi, ko e Sāpate ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia he efiafi ko eni, Tamai, ke tāpuekina kimautolu, pea ke fakaava homau ngaahi loto, ke tohitongi ʻa e moʻoni ʻo e folofola kiate kimautolu. ʻOku talamai, ʻEiki, kapau he ʻikai ke mau muimui kiate koe, ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ia kiate kimautolu. Mau lotu mavahe he houa ko eni ke hoko pē ʻa e fakakaukau pea mo e pole kuo tuku mai he tangataʻeiki faifekau, ko e fakalototoʻa ia kiate kimautolu, pea ʻikai ke ngata ai ka ko e fakamaama ia ki he hala fononga ʻoku mau fai, pea ke mau fai ai ʻa e fili fakapotopoto, ke mau muimui pē mo talangofua mo faitotonu kiate koe Sīsū. Tāpuekina mai kimautolu mei langi na siʻi kau ʻaʻahi kotoa pē kuo nau lava mai, ʻo mau kaungā fanongo, pea mo e kāingalotu hono kotoa, mau lotu mavahe he houa ni. Koeʻuhi ko ʻEiki Kavamoli, kuo ne hūfia, kuo ne ʻahia he polokalama ʻo tō homau koloa he efiafi ko eni, ko e tāpuaki ia mo e fakakoloa. Tāpuekina mai ia kau masi ʻa hono fale. ʻOua naʻa ngalo e tangataʻeiki faifekau malanga, ke foaki mai pē ʻa e ivi mo e mālohi. Faʻinasi ʻaki ia pea pehē pē ki hono fāmili ki ʻapi. Tāpuekina mai e faifekau pea mo e siasi hono kotoa he efiafi ni. Hokohoko pehē pē ʻa e toʻo fatongia ʻoku fai, ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Mau lotu mavahe koeʻuhi ko e feilaulau kuo tokateu he houʻeiki fafine ʻo e siasi, koeʻuhi pē ke toʻo ʻinasi pea mei ai ʻa e kāinga ʻaʻahi ʻo e efiafi ko eni. Tāpuekina ia ʻEiki ka ʻilo mei ai ʻa Kavamoli, pea mau lave mei ai ʻo haʻa meʻavale. Lava ke toʻo mei ai ha ivi mo mālohi, ke fakamālohi ʻaki homau sino. Tāpuekina mai kimautolu mei langi na pea mo e toenga ʻo e fonongaʻanga ʻo e pō ko eni, kae ʻumaʻā e hanga atu ki he toenga ʻo e polokalama ni. Foaki ivi, pea ke kau e Laumālie mo kimautolu ʻi he toʻo fatongia ʻoku fai he pō takitaha, ke talaki pē hoʻo pōpoaki mo e ongoongolelei he kuo vave e taimi ke ke hāʻele mai Sīsū. Tali ʻa kimautolu he pō ni pea ke fakafoki lelei kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha. Kinautolu ʻoku meʻa mai he ngalu ʻea, tāpuekina kinautolu mei honau ngaahi ʻapi takitaha. Pehē pē kimautolu ni he efiafi ni. Pea ke mau ka tutuku pē mei heni pea ke fakafoki lelei kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha. Mau lotu ia he huafa ʻaloʻofa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui, pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu ni maʻu ai pē ia, mau tutuku pē mo ia ʻi he efiafi ni pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e toe fakamanatu mai mei he polokalama ni, ʻa e fakaafe ki he laumālie kotoa pē ke mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau he efiafi ʻapongipongi na. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e kaveinga ko ia ki he efiafi ʻapongipongi, ko e fekau ʻe 10. Naʻe tutuki nai eni fakataha pea mo Kalaisi ki he kolosi, ʻo hangē ko ia ʻoku tau faʻa fanongo ki ai. ʻOatu e fakaafe ke meʻa mai he efiafi ʻapongipongi, fanongo tonu mei he faifekau, kae ʻumaʻā e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e fakaikiiki, pea mo e fakahinohino ki he tali ko ia ʻo e fehuʻi ko eni. Fekau ʻe 10, naʻe tutuki nai ki he kolosi mo Kalaisi? Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu.